Bon bini na un otro edishon di Energia i Nieuws. Awe ta diesshete di yüli binti 25. Mi nòmber ta Joe Café. Deseando tur nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru i tambe nos televidentenan di Energia i Nieuws un felis anochi. Laga nos pasa awor pa e titularnan di awe. Stinapa den kolaborashon ku Reef Renewal a hasi un monoterio di reprodukshon di koral den Parke Marino di Boneiru. Trabou di mantenshon di slipway na Julio A. Abraham Boulevard. Produkshon lokal di klenku por redusí gastu di konstrukshon. Mas ekipo a uni den buskeda pa kuater piskadó riba e yate Energy. OTAN mester ta prepará pa e posibilidat ku Rusia i China por lansa un atake simultáneo denter di dos aña. I televidente oyente, nos ta bai tuma un break komersial i djis nos tin mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pasen. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Señora para check con Rietje con su botella la sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! Danki p'e sintonia. Nos ta pasa awor pa mas informe. E deseño nobo pa e plachi numbernan di Kòrsou pa 2026 a keda revelá ofisialmente. Minister di Fiansa, Javier Silvania, a anunsiá e deseño ganadó via di su página di Facebook, konfirmando ku Giovanni Atalita a keda selektá komo e ganadó di e kompetensia públiko di e deseño. Na kuminsamentu di e aña aki e gobièrnu a publiká un seri di diseñonan proponé pa feedback di públiko, pero e opshonnan inisial a lanta krítika i debate generalisá riba medionan sosial. Komo kontesta e gobièrnu a lansa un kompetensha di diseño públiko pa duna e residentenan un bos mas grandi den e proseso. Atalita su diseño a surgi komo e faborito públiko atraves di entrega i kompromiso riba Facebook. ganando finalmente e promé lugá. E plachi di number nobo ku ta konta ku un diseño ganadó lo bai ofisialmente den sirkulashon kuminsando na 2026. E inisiativa ta reflehá e esfuerso di gobièrnu pa oumentá e envolvimentu públiko den desishonnan nashonal i fomentá un sentido di identidat mas fuerte pa medio di partisipashon síviko. Djarason den oranan di atardi tabata tin otro reunion di Kustwacht ku familiar i gobièrnu di Aruba pa splika kiko tur a hasi kaba i kiko mas lo bai hasi. Wardakosta for di fin di siman a bin ta buska pa e kuater piskadornan pèrdí riba e yate Energy. Nan a sali djasabra último den ora trempan pa bai piska ku intenshon di bin bèk pa kuater pm, pero esaki no a tuma lugá. Promé Minister Mike Eman a duna di konosé ku esaki ta un buskeda mas grandi den historia di rubianonan pèrdí riba laman. Briefing hopi completo, miembronan di Kustwacht tambe ta bin, señor Solonier, Kirindongo y señor Perez Gentil a duna mi un briefing hopi hopi amplio, un trabou hopi grandi ta worde haci durante di prome dia caba djadomingo cu a inicia cu e buskeda, pero Awe por bisa ku e ta un di e buskedanan di mas grandi por ta den historia ku a wòrdu hasí pasobra i ta wòrdu hasí na e momento aki. Tin e avion di Kustwacht ta bulando un trayektoria hopi grandi na kosta di Colombia. E fregat di Hulanda ku tabata na direkshon di Haiti a wòrdu hibá na e kosta di Colombia i e fregat ei ta partisipando aktivamente den e búskeda den e momento aki. For di e fregat a sali un helikòpter i e helikòpter ei tambe ta partisipá den e búskeda i na e mesun momento pa lokual ta trata esfuersonan privá tambe tin un beechcraft ta bulando i ku gradisimentu na señor Ruben Cruz i esnan ku a pone E beechcraft aki na disposishon di e famia ta hasi ku tin un sondeo dòbel pa lokual ta trata avion. Tin e sondeo na e momento aki tambe ku ta tumando lugá òf ku a tuma lugá ku e helikòpter i e fregat tambe ku di Hulanda ku ta partisipando òf di Reino Hulandes ku ta partisipando. Un esfuerso hopi hopi grandi. Nos tabatin kontakto tambe ku Kustwacht pa lokual ta trata kon ta sigui i den Colombia lo bai hunga un ròl ainda mas intensivo si awe no yega na e búskeda ku un resultado ku nos deseá. Pero mañan ta mañan, nos ta focus awe ariba awe i awe e búskeda tin un intensidat hopi hopi grandi i nos ta krusa dede i ku orashon ku esaki por resultá den algu. Ta tin diferente momentonan ku ta tin indikashonnan, ta tin un salbabida ku tin un potrèt di djele ku mi por a mira tambe. Famianan a wak e potrèt i no ta pensa ku e ta di e boto, pero tòg posiblemente lo hasi un esfuerso tòg pa haña e salbabida ku e fregat Den bisindario ta mira unda por ta ainda por haña e salbabida ei pa tòg mira mas di serka e ora i no un potrèt kiko e ta kontené. I asina e búskeda ta kontinuá na e momentonan aki i mi tin ku duna palabranan di rekonosimentu na na Kustwacht i tambe awe nan a reuní ku e famianan i lógikamente e tenshon ta grandi. Tawata tin un petishon tambe pa un satelite di Europa, di Hulanda, wòrdu envolví den e diferente sondeonan ku bo por hasi for di e satelite i e petishon p'esei tambe a wòrdu hasi i awe a bolbe reafirmá e petishon ei pasobra a bin atrobe e petishon pa mira sigur sigur Si e satelite ta wak algo ta tin prome resultadonan of prome kontestanan ku a haña di e satelite ta. Marsolani a splika ku henter Kustwacht ta riba e kaso aki i ta yega te na doshen mia west di Aruba, ku ta un área hopi grandi, un área ku realmente ta di Colombia. Kontinuamente tin nave den buskeda pa e kuater piskadónan. Sí, bon tardi. En berdad nos ta nos ta nos ta druk bezig. Nos ta druk bezig y nos ta wak e seriedad di e caso tambe. Y pa cu esaki ya di mes no tin vakantie. Pero nos kier pa pueblo di Aruba sa cu nos ta haciendo tur nos esfuerzo pa cu e caso aki. Awor ki nada mes as we speak e. E search area ta mas o menos un doshen mia west. for di Aruba, cual ta basta leu, no, y manera Prome Minister a geef aan, e ta den e search area di, of tenminste den e search and rescue area di Colombia. Sin embargo, nos tin hopi unidad presente na e momento aki as we speak y nos no ta perde speransa y nos ta haci tur locual cu nos por haci. Y papiando di unidadnan, e dash cu ta di mainta den halto, e fregat cu su helicopter tambe cu ta bezig ta patruya avionnan comercial, ke meten diferente diferente unidad ta bezig den e search aki. Bo sa yega di hasi algu asina aki den pasado? Ku bo ta kòrda anto? Òf bo tende di bo koleganan? Mi tin diesshete aña ta traha. Mi koleganan di mi tin tin tiki mas, pero no di e magnitut aki. Nos no nos no a hasi. Nos ta spera, nos ta spera riba un final positivo. Boso boso kontakto ku boso koleganan di Colombia, Panama i kisas otro paisnan, bosnan ta den konstant kontakto ku nan? Sigur, nos tin nos tin bon kontakt ku nos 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 partnersnan na Colombia. Di mes tambe e e e e ayuda di parti di gobièrnu pa lokual ta trata e e kontakt ku e kònsel ta yuda pa asina pone poko mas preshon pa saka unidat. Pero di parti di Wardakosta mes nos ta nos ta hopi atento pa ku Colombia i pa ku e inzetnan di nan unidatnan. Bo sa repasá e yamada ku nan a hasi? Kiko pa irobes ki nan ku hende ta bisa? E yamada di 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 si no no djasabra no djasabra en bèrdat e a drenta un yamada i mi ta hasi e hopi breve e for di e yamada no a sali un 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 nesesidat di ouksilio no nos no a saka e wardakosta no a saka un nesesidat di ouksilio for di e yamada normalmente den un yamada. Bo ta tin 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 cierto protocolnan den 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 mundo maritimo cu ta cu ta cu ta cu ta mustra cu tin un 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 panico no y esey no a wordo saca tenminste afo di e yamada aki. Sin embargo djadomingo marduga mainta ora manera cu nos a haya e melding y di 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 famia nos a activa nos a activa mesora. Ya, awor boso a analisa esaki e tabata boso a conteste bek? Korekto. Nos a kontestá bèk, pero nos no a haya niun nos no a haya niun kontesta. Kon boso ta deal ku famia? Nos ta deal dirèkt ku famia, no. Tur dia nos tin kontakt estrecho ku famia, nos bosero. OTAN mester ta prepará pa e posibilidat ku Rusia i China por lansa un atake simultáneo denter di dos aña. China por ataká Taiwan miéntras Rusia ta un preokupashon pa Europa, e komandante máksimo nobo di e aliansa ta atvertí. General merikano Alexus Grynkewich, kende ta liberá e defensa di OTAN di Europa, a ripití e atvertensia di sekretario general Mark Rutte djaweps ku Rusia i China ta konspirá. Tempu ta kabando, Grynkewich a bisa den su promé diskurso mas detayá desde ku el a tuma ofisina dos siman pasá, pasobra un atake por bini te na 2027. E dos kosnan ei por sosodé simultáneamente, Grynkewich a bisa di un atake di China riba Taiwan i un atake ruso riba Europa. Nos tur a tende e aña 2027 menshoná. Íkono di músika pop, Connie Francis, konosí pa e éksitonan manera Who's Sorry Now i Everybody's Somebody's Fool, a fayesé na e edat di 87 aña. Segun informe, Francis a muri pasífikamente dia dieseis di yüli 2025, despues di komplikashonnan di salú resien, inkluyendo un heup frakturá i doló severo di pelvis ku a kondusí na hospitalisashon na kuminsamentu di e luna aki. Na fin di añanan diesnuebe sinkuenta, Francis a bira e promé artista femenino solo pa enkabesá e Billboard Hot 100. El a sigui bende mas ku doshen mion disko rònt mundu i a kibra rèkòrt ku su grabashonnan multilengual, ganando fanátikonan den Europa, Asia i Amérika Latino. Na kuminsamentu di e aña aki, Francis a haña su mes inesperadamente bèk den e spotlight ora su kansion di diesnuebe seis dos Pretty Little Baby a bira viral riba TikTok, aparesé den mas ku diesshete mion video i alkansando biyones di bista. El a retirá di aktua na 2018 pero a keda un figura stimá den e mundu di entretenimiento. Connie Francis ta wòrdu rekordá no solamente pa su karera pionero i talento musikal, pero tambe pa su resiliensia i kurashi den kara di atversidat. I televidente, asina nos a yega final di otro edishon di Energia i Nieuws. Nos ke invitá bosan keda den sintonia pa un otro episodio di Grapefruit. Awe, djeshete di yüli 2025, mi ke deseá tur nos oyente i televidente un felis anochi. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Being parted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Danki pa keda den sintonia, laga nos pasa awor pa e informenan di Boneiru. Meimei di aplauso fuerte i banderanan boneriano, Miangela Koustowski a risibí un bon bini festivo na Aeropuerto Flamingo. El a representá Boneiru na e kompetensia di Miss Teen Universal na Bogotá, Colombia. Den un entrevista eksklusivo, e ta kompartí su eksperensianan riba esenario mundial. Johnrick Anthony, direktor nashonal di Fundashon Biata, tambe ta kompartí su orguyo i ta reflehá riba su trayekto. Contento cu tur mi famia, tur amigunan ta aki nan, mi ta aprecia nan hopi. Tabata super leuk, tur e candidatonan ta super welcoming e hendenan di e organisacionnan tambe, anto mi echt sinti mi cu mi tabata na cas aya nan. Mi tin cu bisa cu el a bay super super great, e aña aki nos a haña yudansa di hopi hende cu a kere den nos, esey a pone tambe cu bosan mes por a mira riba social media con nos a proyecta Boneiru internacionalmente y mi tin cu bisa cu Mia tambe ta un candidata Hopi disipliná, mayoria bia e ta obedesé lokual ku e organisashon tabata eksigí di dje. Ni maske kuantu nos a eksigí di dje, bo mes por a mira un beyesa ku a representá Boneiru e aña aki. Pues mi ta hopi satisfecho di nos parti, nos no por hasi nada mas pa nos por a representá Boneiru lo máksimo. Pues mi ta kere awor aki nos ta heré, otro aña nos ta bai p'e. Mi ta kere tòg e. e barera di idioma ta keda un ròl pa ku nos hóbennan. Nos muchanan ta kuminsá mes tin ku dieskuater aña, nan ta representá Boneiru diesshete aña, diesseis aña. Pues mi ta kere nos ku bai traha un tiki mas riba e parti di idioma aki i asina nan por ta mas konfortabel na momentu di ekspresá pasobra hopi biaha certamen internashonal ta keda pidi pregunta kontesta, pregunta kontesta i emoshon, preshon tur kos ta un ròl. Pero mi ta kere nos ta bai logr'é si. Awor aki mes tin tur basta di e mes tin nan aki na nan anto mi ta bisa nan ami mes prome tabata un persona por ta tin di nan a relata ku mi ku ta sinti por ta nan no ta asina kla p'e pero mi ta kere ku preparashon tambe i kada stap nan bo sigui sigui despues bo ta sigui bira grandi anto nan tambe por tin oportunidatnan asina aki den nan bida. Stinapa den kolaborashon ku Reef Renewal A hasi moneterio di reprodukshon di koral den Parke Marino di Boneiru. Roxanne Francisca ta duna splikashon di e motibu i importansia di esaki. For di na momentu ku nos haña e malesa di Stony Coral Tissue Loss Disease na Boneiru, Stinapa huntu ku vários partner, entre otro Reef Renewal Foundation Bonaire, ta bezig pa wak kon nos por sigurá e futuro di nos ref. Dus un parti di e respons ku nos ta tin riba e malesa tabata e tratamentu di sierto koralnan na sierto áreanan ku antibiótika pa di e manera aki retrasá un tiki e progreso di e malesa. I awor aki tambe huntu ku Reef Renewal Foundation Bonaire nos ta bezig ta wak kon nos por kolektá spesífikamente e babynan di sierto dje koralnan ku a wòrdu afektá Hopi dor di e malesa pa asina por sigui propagá esakinan, anto garantisá ku lo tin un populashon di esakinan den futuro. E malesa Stony Coral Tissue Loss Disease ta un malesa ku a aparesé pa promé bia den Karibe na 2014. For di e momentu na 2014 aki e malesa ei a sigui plama den region di Karibe. Dus na 2018 pa promé bia el a wòrdu detektá pafó di Miami, Florida, na Jamaica i for di nan el a sigui plama dor di henter region di Karibe. Na 2023, den mart, pa promé bia nos a detektá señalnan konkreto di e malesa aki riba e refnan di Boneiru i den aprel a konfirmá dor di ekspertonan den region ku e malesa tabata na Boneiru. Lokual ku e malesa aki ta hasi ta e ta afektá e koral direktamente komo ku e ta ki e ta pone ku e kueru di e koral eigenlijk ku ta e lag hopi fini ku ta tapa tur e koralnan ku ta duna nan nan koló, kaminda ku tur e prosesonan di bida ta pasa, e lag ei ta lòs for di e skelet, anto asina poko poko e koral ta muri. Dus eigenlijk lokual ku bo ta mira bou di awa ora ku un koral ta afektá dor dje malesa aki ta ku e koló ta disparsé anto e koral ta bira blanku blanku anto ta e skelet so a sobra. Awor e malesa aki ta afektá di e mas o ménos sesenta i piko espesienan di koral ku nos tin den region di Karibe, e ta afektá mas ku trinta di e koral, diferente tipo di koralnan aki. Dus un gran mayoria di e koralnan ku ta hopi importante pa nos ta wòrdu afektá dor di e malesa i e malesa ta mata entre sesenta pa shen por shento di e koralnan ku wòrdu afektá dor di dje. Anto komo ku e malesa aki ta progresá asina lihe, anto e ta mata asina hopi koral, tabata nesesitá un respons tambe basta agresivo pa nos por purba kontrol'é un tiki. Pa e hendenan ku tin mas tantu eksperensia ta dive riba e refnan di Boneiru, nan por mira e diferensia entre promé ku e malesa a yega i despues ku e malesa a awor ku e malesa a establesé. E malesa na e momentonan aki no ta plamando mesun agresivamente mas manera ku e tabata hasi na 2023 ora ku e malesa a kaba di yega, pero si e ta presente ainda. Anto di lokual ku nos ta purba hasi awor aki ta identifiká si tin sierto individuonan di koral ku ta mas resistente pa e malesa, anto esaki ta esnan ku nos ke purba propagá mas tantu posibel. Trabounan di mantenshon di e slipway na Julio A. Abraham Boulevard a kuminsá. Gobièrnu a desplegá ekipo pisá pa drecha e slipway ku ta wòrdu usá frekuentemente. Diputado Angelica Cecilia a deklará ku e proyekto aki ta un kumplimentu ku promesa hasí algun siman pasá durante un manifestashon di piskadónan i doñonan di boto. Riba Julio A. Abraham Boulevard, e zonido di mashinnan i e bista di trahadónan di konstrukshon ta visibel. E slipway, un punto di akseso klave pa piskadónan i doñonan di boto, ta pasando den un restourashon profundo aktualmente. Diputado Angelica Cicilia ta enfatisá ku gobièrnu ta kumpli ku su palabra. Apenas algun siman pasá, durante un manifestashon di piskadónan i doñonan di boto lokal, nan a primintí di kuminsá traha pronto riba e slipway. E promesa ei awor ta wòrdu kumplí. KVK a risibí bishita di un grupo di mucha muhé komo aktividat pa Buki di Prèt. Durante di vakashon. E muchanan a splikashon di kiko ta nifiká pa tin bo mes negoshi i por traha riba diseño di nan propio logo. Tur aña tin un aktividat pa muchanan di skol básiko den e programa Buki di Pret. Anto, ta di 5 bia Kamara di Komersio ta partisipá den e programa aki pa duna tambe un aktividat den e periodo aki di vakantie. Wel, e aktividat ta pa nos, Kamara di Komersio, un bon manera pa nos purba duna e hóbennan un tiki konosementu tokante negoshi, kiko Kamara di Komersio ta hasi aki na Boneiru. Anto e tema aki ku nos a mishi ku e hóbennan ku tabatin, by the way, 5 ta máksimo ku por inschrijf, nan a bini, anto nos a pasa entre 10 i 12 or, kaminda nos a touch e tema bo negoshi, krea bo negoshi, pero tambe mas importante, krea bo logo. Anto, den interaktief e hóbennan sita nan aki a pinta kleur, anto despues a